Di Antonio De Curtis in arte Totò 'A livella. Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi Vincenzo. St'anno m'è capitata n'avventura dopo di aver compiuto il triste omaggio. Maronna, si ce penzo e che paura! Ma po' facette un'anema e curaggio. O fatto è chisto, statemi a sentire, s'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. 'O stemma cu 'a curona 'ncoppa a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadina, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannela, cannalotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore nce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncoppa 'a croce appena se liggeva Esposito Gennaro Netturbino, Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. E chesta è 'a vita 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticava stu pensiero, s'era già fatta quase mezanotte, i' rummanette 'nchiuso prigioniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt'a nu tratto, che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parte mia. Pensaje stu fatto a me me pare strano. Stongo scetato, dormo o è fantasia? Ata che fantasia! Era 'o marchese cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese tutto fetente e cu na scopa 'mmano. A chillo certamente è don Gennaro 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nce veco chiaro. So' muorte e se retirano a chest'ora. Putevano sta' a me quase nu palmo quanno 'o marchese se fermaie 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei saper vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellì per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, io che putevo fa si era muorto? Si fosse vivo, ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'osse e proprio mo, dint' a stu mumento, me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedé, piglia sta violenza! A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì, e si perdo 'a pacienza, me scordo ca so' muorto e so' mazzate. Ma chi te crire d'essere, nu Dio? Ccà dinto 'o vuo' capì ca simme uguale, muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lui dopo, come ti permetti paragonarti a me che vi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu vuo' Natale, Pasca e Epifania, t' 'o vuo' mettere 'ncapa, 'int' 'a cervella, che stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che r'è? È una livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o punto ca ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Pirciò stamme a sentì, nun furestivo. Suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti ppagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.